curvas que se acercan. Dinos qué estás mirando. ¿Te fijas en dónde estás o en a dónde quieres ir? Siempre a donde quiero. En cuanto supero una curva ya me estoy fijando en la siguiente. El simulador pone a prueba los reflejos de Marco. Aparece un coche accidentado en medio de la pista. Gracias a las gafas de alta tecnología, sabemos que desde el momento en que ve el accidente, a Marco solo le lleva 37 centésimas de segundo reaccionar y